Soalnya serentaknya pak. Oinan rasian pamenan lalu oinan kacimpuang oinan kacimpuang lah lihat. Oinan rasian pamenan lalu oinan kacimpuang pamenan mandi janjang raba pintu rangsao joa rumah kadang naiki janjang raba pintu rangsao joa rumah kadang naiki wenan si upi anak rampulai duduk taman uang di hari sanjo dulu talon song mau raungkai kababali adonan punyo dulu talon song mau raungkai kababali adonan punyo tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niye membalik ke rumah nan lamong kunci den nai lai tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niye membalik ke rumah nan lamong kunci den nai lai Oinan rahasia pamenan lalu oinan kacimpuang pamenan mami janjang raba pintu rangsao joa rumah kaden naiki janjang raba pintu rangsao joa rumah kaden naiki tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niai berbalik ke rumah nan lamong kunci dari denai lai tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niai berbalik ke rumah nan lamong kunci dari denai lai Oinan si upi anak rampulai duduk taman uang di hari sanjo dulu talon song mau raungkai kababali adonan punyo dulu talon song mau raungkai kababali adonan punyo tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niai balik ke rumah nan lamong kunci dari denai lai tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niai balik ke rumah nan lamong kunci dari denai lai tengah malam nenek tak jago Dewa datangnya mimpi Niai balik ke rumah nan lamong kunci dari denai lai siapa lah? Kerambit hah? Kerambit kerambit tu orang baik? Enggak ada rompok enggak
Dari mata dong. Bete.